Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick e Luisa fan dispitta. Sto sü! Sto sü! Sto sü! Eu vesient amo ün toc tarschola. Eu vögl eir, cloma Nic cun bocca plaina. E co as digia qua ün pa pü manieraivel? Posserè avair amo ün toc tarschola, per plaschair? Per plaschair, fa il bain ne vess jent che teater è, nu dumond neir possa magliar a tai uschè per plaschair. O possa magliar a tai mür per plaschair e magl e basta. Ingünas discussiuns. Mo a mai para bun schi es ün pa amiaivel. E sche petlain endret, schi survegna eir blerun daplü. Oi, perche survegn Nic il prüm e quel da Nic es eir amo bler pü grond co meis? A mai nu para. Ma schi vess dad esser uschea, guardaina cha tü survegnas tschella eada il grond. Fin quella eada hast da che invlidà? Nic, dà subit a mai quel. Na, quel n'haja uossa eu. Ed eu sun eir plü pitschen e stögl amo crescher. Til dà nan subit, eir eu stögl amo crescher. Na, quai es meis toc tarschola. Rafüda uossa. E Dà subit inavant meis toc tarschola. Oh, oh. Quel es meis! Boing e boing! Toc! Aint pel nas! Toc! Üna chomma, ün punct per Luisa, dus per Nick. Schmetta tü schingia! Ün punct per Nick e tschinch per Luisa. Ma esa gnü sur clocca? So, e uossa sezzaivat a maisa, mangiaivat e nu faivat gnanca mucs. Nic, scha tü dast amo ün puogn a Luisa vaivat listess blers puncts. Rafüda uossa! E del rest nu vess Nic gnanca listess blers puncts sco Luisa, sch'ella til dess amo ün puogn. Cler ch'el vess ün e dus da tschient e Luisa veva tschintg puncts e ün punct e quai fa 200 e scha Nic dess amo ün puogn vess el eir dus milliuns. Tü nu sast far quints, Brutus. Ün e dus da trais e tschintg ed ün da ses e Schi che sa far quints e sun il melder da tot ils jats dal mond in quints. Ma lura am dumonda quant mal che tschess jats fan quints. So, Ossa n'haja avonda, ossa nu cumanzarat eir amo vo as dispittar. Mamma d'eira al telefon. Ella ha dit ch'ella es jent cun vo a far picnic cur ch'ella tuorna mezdi. Jupi! Lura pigliaina cun no la balla nouva e io vain a ballapè, nesa Luisa? Hai, e las manetschas da ballapè e bap, pudain ir davent da maisa? Il prüm stovain amo discuorrer pervi da la dispitta. Che dispitta? Ah, quella! Ma bapin, uossa nu vaina temp, pudaina far quai quista saira, nu vain uossa da pachetar. Pervi da mai, per quista jada. No discurrin però eir amo pervi dal far quints. Ai, ai, ma pür quista saira. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.